Il se console.
Voyons
ton serment. Tu nous as demandé comme faveur un signe de te laisser en paix tisser un linceul digne du vieux père d'Ulysse. Il ne conviendrait pas que le père de roi si grand à son trépas que ce linceul sera fini. Tu dois contre nous arrêter ton choix. C'est vrai, je l'ai promis. Depuis quand ce travail ta piété s'absorbe, des fois le soleil a parcouru son orbe. Une étoile de l'aurore ont éveillé souvent la forêt, endormie auprès du mont tu fous. Je t'aime. Cela seul depuis plus d'une aurore devrait être achevé. Désormais, tu fileras. Soupira, nous pourrions t'apposer une contrainte pire. Ton découvertement funèbre du vieillard, ta vigilance habile aux reines se consacre, elles évoqueront par la grâce de l'art les nymphes énergiques dans les matins de l'ancre. Servante, remplissez les cratères.
Dans le palais. Plus généreux. Je ne pars pas.
Les mets sont prêts. Et l'or de coupe étincelle aux tables de porteur, armis de gibier, de bois et de rives. Le festin n'attend plus que la fin des convives.
Oh, provost,
mais si lentement. Tu te moquais de notre aveuglement. Dès demain, au fleuve du lys, leur prêtre de Zeus à la l'accueil fut si bon.
Thank you.
Oh!
tes questions, on l'ouvert ma blessure. Je pleure en évoquant devant mon deuil présent. Mon ancienne splendeur évanouie au vent. Comme au palais. Que diront, reine, tous ces jeunes seigneurs dont l'outrageant mépris? Désir.
À celui d'entre les prétendants qui tendra l'arc pendant qu'ils se disputeront cette gloire impossible, ton époux peut encore venir. Je l'espère. Seigneur, toi,
Pénélope luira sur la paille de l'herbe. Levez-vous, venez au palais. Je compte sur vos bras pour aider ma colère. La vengeance que je voulais s'apprête. Et des prétendants odieux, pourvu que vous gardiez sa présence secrète, je châtirai le crime avec l'aide des dieux. Tu trahirais ma présence inconnue si l'on te voyait devant mes haillons.
courbée ta tête chenue. Les prétendants, sans le savoir, ont servi nos desseins. Hier au soir, les valets maudits de ces maudits sont venus à la bergerie. Demain, nous ont-ils dit, et la reine se marie. Amenez donc dès le matin pour les sacrifices aux dieux et pour le festin. 13 moutons, 20 bœufs et 100 génisses. Nous avons répondu. C'est compris, l'ordre est entendu. Et sans que personne, pour nous, ne soupçonne tes projets secrets, nous sommes là pour t'héberger. Tous prêts à la bataille. Et à tordre le cou des voleurs sur ton ordre. Et nous rions comme des fous, comme si cette noce femme qui s'apprête était pour nous aussi. Ayez la main à votre couteau, et quand ma colère enflammée se courra sur mon front redressé tout à coup, se lève dans mes mains robustes, foncez sur les pinces injustes comme sur le mot. Sa jeunesse, pour un jour est si clair, on dirait qu'invisible l'horreur s'appuie déesse, et le parfum qui flotte autour de nous, c'est le parfum de ses genoux, celui de ses cheveux qu'elle renoue, c'est le parfum de sa joue. Pourquoi jeter partout ces regards mornes, si quelque monstre a foncé de ses cornes sur ta gaieté, dis-le-toi. Tout à l'heure, en passant, j'ai vu tourner un corbeau croassant à ma gauche. Le présage est funèbre. Un corbeau ne fait pas la brise moins parfumée, ni le ciel moins beau. Oui, c'est vrai, je veux renoncer et quitter le souci qui me gâte ma joie. Thank you.
esclave consate. Dressi le table du festin, emplissi le cratères de vin. Jeter les tapis pourprés sur les trônes. Aller jouer la flûte. Thank you.
sera la flèche prude à travers douze anneaux de hache que vous êtes. Hurra, restez, non se parvenir. Es-tu devenu fou? Tu n'as pas regardé l'arc qui monte. Passeront près le coup avant que de l'attendre qui commence. On suit en versant le vin. Préparons-nous. Notre effort sera vain. Personne ici n'a la force terrible. T'arraches la main, tu saignes. J'ai failli le tordre.
silence. Ah, la ruse d'abîme. Est-ce donc si difficile? Traverser les anneaux, impossible. Il retend l'arc. Et cette fois, c'est toi ma cible. Yes!
Thank you.